Kardom, Piniada Birtalong Penili Samira Singh Jaindi ke Therpin non Birtang Tonpen Arjuitha. Hamren PhD Executive Engineer Sai Hemlong Jakhong ni Phai Trokarni MLA Rup Singh Teron Pen Jal Jeevan Mission Pen ko ansi Sai ki claim pon bom lapin puthot ki claim pon thunang ji aputhak kaching waya mai ki pedopona berta pherang ki hundor kropen bertang pale 2017 Aninkan Prime Minister Narendra Modi penajok Har Ghar Jal mate adonte na hem tunta mission ki juna lang avar sai do et nang ji puwa kemang deng ponlo lasto ki deng pona sai long jangmi puisi 2018 anke planning koyansi plengon chot lasto jok Sorkar pen puthot sai ki deng padu ponthusi Jal Jeevan Mission Assam penta 2024 Aninkan anke rongso rongbot mate adontin ahumtin sitami mission ki jun alang avar sai do thai nang ji pusi kemang padu pon चार्टर अकाउंटेंट है देखो ये कागज मिले हैं तब Lasi Sorkar pen akemanga teng ki pichun pemi thekji aphan pini PHSI khetum pen MLA Rup Singh Teron Arsectit kaching ki patupon Mailong Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman Augustine Hansi Border Board Chairman Richardson Hansi Hamren Municipal Board Chairman Biren Tiso Karbi Anglong Autonomous Council Soil Conservation Board Chairman Executive Engineer Turuni Rongpi Pendanglok Ward Commissioner Lapen Ongtung Chirok Tokaratum Chitongdon Mailong Jasmine Ahoy Kidai Arat Tumpan Bangso Scheme Pen Kijun Alang Mission Avarsai Kipili Bekjiapan Chinki Chingwai Pon Pinpur Ponmi Government of India Pen State Trip Hopan 2021-2022 Abahasika 5,968 crore Kapanong Padupon Laso along Karbi Anglong Lapen West Karbi Anglong Arat Tumta Atokanu Kili Pechiapan Chirok Tokpen Kidudun Akinang Sotbino Nijang Karbi Anglong Rongkhang MC constituency ki parlu MP Horen Singh Beri Dengpen Jakhong ni Phai Trokarni Anerlu por Phai Krehinia por malom kaching thurasai long pledim Kangpu pon berta pherangki Kelvin Terangpen bertang pale Mai kipe dopon along tinadim sitami non kachari bom Karbi Anglong Autonomous Council kithi kiding atum Karbi Anglong angkang kachiling atuwar pen chenglok break jam kaching thurasai amu kiklem kidam kinang sot pupen constituency IMC apan Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang pen kapin khada tengpen Rongkhang constituency IMC ta kaching thurasai amu kiklem kidam padopon lo nasonsi long pledim laki satga weekly market shed Don Bosco High School bicycle stand tumpreng dongka tu natun khilani lapen majadar arong dongput atowar MP Horen Singh Beri Dengpen Ingpu Pontanglo Adontu Amayalong MP Horen Singh Depen Rongkhang constituency ABDC chairman Pen Chenglok polling station Thongkebra AC Kaparlo Rongkhang constituency BJP Asongalong Klembang Phu Bang Phetum Pen Doloni conference hall along Kidamtang MLA Kilik Juttera Phi Kichengsi Kachingki Kichithan Padopon Aro ephale moi Rongkhang MLC hoi aso mur lora dujon lora jodi BJP vote nidi pelai APSSC ভোট দিয়ে দায়িত্বটো কোনে ল'ব লাগিব এই লৰা মোৰ দুজন লৰাৰ দায়িত্ব বিহতে ল'ব লাগিব না মই ল'ব লাগিব যেটো মই এমএসি হৈ আছো মণ্ডলক মই সদস্য হৈ আছো অফিস বেয়াৰত মই আছো এনে ধৰণৰ ঘটনাও এই এমএলএ ইলেকশ্যনত হৈছে Last pen, Kidamtang MP Horen Singh Bepen polling Thongkebra IC pen, Longkri sia polling along, Kerem Dunwoke Rongkhang constituency polling tin Amai Phume Phiatum pen, Kekrem Kidam Kichok Chiang Theklupusi Maelong Jongpon. 120 so part anniversary so farman kanong sikida joining extended kanong Rongkhang Mandal Kini so meeting ni dan mele election dia kena pibang kedak parti alama kam kecil pada sana pakai cuma duit alam dulu si nona duit kan dulu so jadi supini anta duit protokol money pen social distance money pen supini itu manutin sampai mas itu kayak pen meeting dulu mesin dan sistem weapon kasih lagi yang ni kami ada farman isung non corona por lockdown por khusus itu baru kita pastikan ibu kita ada sang dan dia ane om kita culungi marah soal sama tak itu Bharatiya Janata Party klaim kita mabang pulang itu cepat tu kena klaim bom selahai kado kau yang kami datang kami klaim bom ini situation ini mana pertaban kami challenge kami Bharatiya Janata Party kena kita ada klaim
so challenge ke fight konjun Nangin dan jong mai long kani pon kadam tang MLA election homoy bang kadak 31 polling station out of 31 polling station bang 11 polling station bang hong kong tak bang ji MEC election keliji phang le ko sik pon ku kam le tak ren ba me mu pe ni lam than lo ta local committee president secretary to me ra pen ga ching ki ge than ba me he ni la so we there join si dong ke si ram da sa me factor kari la ke mona tema la ha dim bang ku Kidamtang wo sik ni phaing ko raplia ni lapen ni phaing ko rapho ni Haryana Gurugram Basai sector 10 Alpha Hospital along se kachalang Rozi Sangma lapen puthot ani Samuel Sangma kithina nga puthak akang tui angdengan katarli paduponang chipura KEWJF UKAWA lapen SNP asong tumpen jakhong ni phai trokar ni Assam Chief Minister phan pinpor alo ipak panongsi Karbi Anglong DC arideng kapajorda Kidamtang wusik ni phaing ko raplia ni lapen ni phaing ko rapho ni Haryana Gurugram Basai sector 10 Alpha Hospital along se kachilang Rozi Sangma lapen puthot ani Samuel Sangma kithina nga puthak akang tui angdengan katarli paduponang jipura KEWJF UKAWA lapen SNP asong tumpen jakhong ni phai trokar ni Assam Chief Minister aphan pinpur lo ipak panongsi Karbi Anglong DC arideng kapajorda non malam sopor phan berta mongton pasna আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাই দি ৱে তো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ Choral hoy pokchukor jinjin da nang na igar koi bong manai wang sarak thane pokchukor ong Ko pipo no bong. pipolote igar koi ni pokchukor elo ti men do nang nam bidam thani chicha kon elo Ajo porto lo ke bong. Pharmacy jingkir la po bunan ke. dam lang no hi ki long bang pu jimini Pokchokor do wai nang pidun tha. Lada ke tok 24/7 open pu. Jiro anteng pu do man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni lewang sitame nilitum alon medical store ke 24/7 impu ponlo lahan lo alon medical store icheng si Karbiang bongpen kang pucheng pharmacy labang so pharmacy reke 24/7 impu lapen ajat adawai le nang jisita ladak long ponichi lapen kelong le adawai nangli order pikang lote prapjin pen long ponichi lasi Difu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nangritum tame humring non Anso se kachini jiaphan aber kipya number along humring tame Dihina mopi putat berta lawang tholo Nilip MEC constituency ke parlo longli ki ikmate koilamati pen kahelo kilometer phos se arong asan chom ing headlang su ramterang arong aratum mesen rong alu kacheleng atwar kasilam pi ponje phan Nilip MEC pabitra rong pi lapen Karbiang long atramas council tuliram rong hangaphan kachuning ria berta pherang ke pitorte ron pen britang pale Hemle mesen sita Joparni kacheleng atwar jongsi ing hanlang bung sai di puluti ajo phirlo kidam kiwang phan thedung akasik sakdo ing headlang su ram terang arong kidam tang 2016 an ingkan malompen kachoki marong pining an don thongkep su setanglo lasi laso arong asan choma phan prabjin pen kacheleng atwar mesen kasilam pipon vekji phan rongara latum pen kachuningri padopon to nitum chuningri gi laki dang nitum rong ram terang elephant corridor nili chuningri puke labang so atwar athike itum so ka siksa son dolo yo kedam ke bang matela usumar tum tami la scorpion dun la penako ladu sumar tum kisu pini tami la he gari motor pen ge heman ke mentini ge bang nangko ke ni tumang so ka siksa ka son dolo yo mane ai chi pon che wani phan mentini ge mi verge aso pathak latwar misen itum han na pi ponji laki nitum la nilip MSC pabitra rongpi aphan chunuri lo lapen kitum asar
tulia ram rang hang lami phan tami chunuri pano le bangso towar to misen ka cheleng loi phan ai pi pon yu phan si lami phan itum chunuri lo ram terang arong labang sarong mentu ben sila dak asan som gitu pangsing no dang li tung kedo ke ningkan suni la kritrok ningkan pen lo kedo Pinia da berta kila pan se kang ton pegla 2 mi thak me kurwang thu